Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين وفي كل وقت وحين. أما بعد. Yang ulun muliakan dan hormati para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jamaah salat subuh di Masjid Al-Muhajirin, yang mudah-mudahan kita semua dilimpahkan rahmat, ampunan dan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan di bulan yang mulia ini kita termasuk daripada hamba-hamba Allah yang ditetapkan baginya keberuntungan dunia dan akhirat dan mendapatkan keselamatan dunia dan akhirat, termasuk daripada orang yang mendapat kebebasan daripada siksa api nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, segala puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan karunia dan nikmatnya kepada kita. Salawat serta salam senantiasa tercurah kepada junjungan kita Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, istri-istri tercinta, sahabat-sahabat yang mulia, dan umat beliau ila yaumil qiyamah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, wajib kita bergembira dan bersyukur, berterima kasih kepada Allah. Dipanjangkan kembali umur kita, diberikan kesempatan oleh Allah dapat berjumpa kembali kita dengan bulan Ramadan yang mulia. Bulan yang sepenuhnya adalah wujud daripada keridhaan Allah kepada umat Nabi Muhammad. Bulan Ramadan adalah hadiah daripada Allah kepada umat Nabi Muhammad. Sebenarnya yang istimewa ini bukan puasanya, tapi bulannya. Sebulanan penuh spesial dijadikan Allah sebagai bentuk kasih sayang Tuhan kepada umat Nabi Muhammad. Tidak ada hari, bulan, atau waktu yang 24 jam doa kita mustajab selama sebulanan kecuali bulan puasa. Kita di luar bulan puasa berdoa jua, cuman wawayah mun diijabah Tuhan tu diijabah aja, cuman kada kabul. Atau bahkan umpamanya seseorang itu terdapat daripada penghalang sampainya doanya kepada Allah, maka bahkan tidak dapat doanya itu menembus langit. Bulan Ramadan, doa mustajab 24 jam. Tidak ada bulan selain bulan Ramadan nang diam kita aja adalah tasbih. Ini pian nih bediam. Itu dihitung tasbih selama bulan Ramadan. Guring dihitung ibadah, bapahala. Nah, jadi bila duduk sini mana badiam, mana guring, dobol dapatnya. Nah, maksudnya badiam itu badiam daripada bapander nang kada kakaruan. Maka dihitunglah diamnya itu sebagai tasbih. Guring itu pang maksudnya apa? Guring daripada menghindari segala sesuatu nang berpotensi membatalkan pahala puasa atau membatalkan puasa. Maka guringnya itu adalah ibadah. Bulan lain kadada. Itu hanya ada di bulan Ramadan. Amal ibadah nang wajib dihitung 70 kali lipat. Nih kita nih menggawi sembahyang subuh nang wajib, maka sama kaya kita menggawi 70 kali subuh. Nah, pahalanya atau kedudukannya bukan subuhnya. Mbah menggawi sekali subuh bulan puasa, saat 2 bulan kada sembahyang subuh lagi. Ujar guru sama kaya 70, jadi gin aku mahutangi Tuhan 10 aja. Nya 2 bulan 60. Kedudukannya, pahalanya nang kada Tuhan bari selain bulan Ramadan. Manggawi nang sunnah sama nang kaya pahala manggawi nang wajib. Itu hanya ada di bulan Ramadan. Jadi bukan fokus kita kepada puasanya, memang nang paling wajib itu adalah fokus kepada kewajiban selama bulan Ramadan. Karena itu mahar untuk mendapatkan segala keistimewaan nang Tuhan siapakan di bulan Ramadan. Tapi secara keseluruhan, nang istimewa itu bulannya, apa aja kebaikan nang kita gawi di bulan itu, haraganya larang di sisi Allah. Terutama daripada kewajiban nang ditetapkan Allah pada bulan Ramadan, yaitu tambahannya adalah berpuasa di bulan Ramadan. Inya bulan puasa ni ada tiga macam manusianya. Satu, orang nang biasa-biasa aja lawan bulan puasa. Artinya napa? Aku jar puasa kah, bulan puasa kah, kada bulan puasa kah, tatap ai aku hari-hari nang kaya itu jua. Nah. Tatap pokoknya bajudi kada ampih. Tatap jarnya aku minum minuman kada ampih. Tatap aku insya Allah salam umpamanya bezina kada ampih. Nah, maka ini ujar ulama minal halikin, minal asqiya'il mardudin, termasuk daripada golongan orang-orang nang dikhawatirkan ditetapkan Tuhan kepadanya celaka dunia dan akhirat. Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhu, beliau mengatakan, siapapun daripada orang beriman ketika datangnya bulan Ramadan, itu pasti dapat ampunan sedikit atau banyaknya. Kecuali ujar sidin, illa man tafahasya i'raduhu anillah, kecuali orang yang terang-terangan melawan Tuhan. Itu pang tadi terang-terangan tuh kujinya, pokoknya biar kaya apa aja aku tatap ai. Kada ampih aku gawianku nini, biar kada aku jar, gara-gara bulan puasa aja aku ampih. Nah, ini nang ujar malaikat Jibril tuh ketika Nabi naik ke atas mimbar, Jibril mendoakan di antara tiga doanya ujar Jibril, "Hai Muhammad, bila ada urang nang datang bulan puasa, kemudian lewat tuntung bulan puasa, urang itu kada diampuni Allah." Maka ujar Jibril, inya celaka masuk neraka. Ni Jibril nang baucap, nang badoa, Nabi pang maaminakan, diaminakan oleh Nabi. Nang badoa, mendoakan celaka ni Jibril, Jibril tu bapandir kada lawan nafsu. Mun kita tu menyumpahi urang nafsu, ujar Jibril, "Muhammad ai celaka," Ada urang nang bila datang bulan puasa, tatamuinya tuntung bulan puasa, sedikit-dikit kada gugur dosanya. Celaka, masuk nerakanya Muhammad teh, ujar Nabi, amin. Jibril itu kada benafsu. Artinya, malaikat diberikan akal, tapi kada diberikan nafsu. Artinya, Jibril itu sangat menyayangkan. Atau dalam kata lain, dasar bangat banar kalakuan bila sampai bulan puasa tu kada dapat ampunan. Iya, nang Nabi maaminakan, manyalajurakan jar Nabi, dasar bujur bangat. Nah, di dalam riwayat lain juga disebutkan, apabila masuk malam 1 Ramadan, maka sahal arsyu wal kursiyyu wal malaikatu fiha. Arasnya Tuhan, kursinya Allah, malaikat-malaikat yang ada di dalamnya. Tujuh lapis langit, kursi dan aras dan malaikat-malaikatnya itu semua bergemuruh ketika datang masuk bulan Ramadan. Jaka kita tumbur, daur abut karamian. Apa nang mereka tumburakan? Satu kata aja, "Tuba li ummati Muhammad." Untung banar umat Muhammad. Itu ja nang ditumburakan urang langit sana bila masuk 1 Ramadan. "Tuba li ummati Muhammad," ujar malaikat aras dan kursi berseru, "Bauntung banar umat Nabi Muhammad." Itu semuanya. Kada peduli mereka tahu ai umat Nabi Muhammad ni banyak nang menggawi dosa, tahu malaikat. Cuman karena keistimewaan bulan ini, semua mereka mengetahui bagaimana Allah menyiapkan suatu karunia dan hadiah istimewa selama bulan Ramadan. Sampai di dalam riwayat disebutkan, "Ya malaikati," ujar Tuhan berseru kepada malaikat, "Wahai malaikat-malaikatku, ij'alu salatakum wa tasbihakum li ummati Muhammad." Eksklusif, spesial bulan puasa, wahai malaikat, tasbih ikam, salat ikam, zikir ikam, hadiahkan semuanya kepada umat Nabi Muhammad. Ini bulannya ni nang harat. Nah, cuman maharnya tadi Tuhan mewajibakan kepada kita kewajiban puasa. Itu golongan yang pertama, orang nang celaka, bahkan dia tidak dapat ampunan daripada Allah. Golongan yang kedua, orang nang menyambut bulan Ramadan berbeda dengan bulan biasanya. Nya bersiap jua pacang puasa. Nya bersiap jua pacang gasan bulan puasa. Cuman di sisi lain, urusan duniawinya semakin banyak jua. Nah, pas banar nih jar. Satahunan bingka kada tapi payu. Nah, pas bulan puasa nih musim bingka. Ya Allah. Nah, doanya aja ada, "Allahumma laka sumtu," wadai bingka di hadapanku. Doanya ada. Atau pas nih berjualan baju, baju koko, berjualan kopiah, berjualan minyak harum, pas momennya nih. Nah, ini ujar ulama minal muqsitin, daripada termasuk orang nang perhitungan. Artinya perhitungan handak untung kedua-duanya. Sedangkan Allah menyiapkan ini sebagai keuntungan kita di akhirat. Nah, orang seperti ini ujar ulama, ya paling kada inya pasti aja dapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun golongan nang ketiga, orang nang ketika menyambut bulan Ramadan, dia kurangi aktivitas duniawinya, bahkan dia tidak mempedulikan bagaimana, apa ngarannya, urusan duniawinya. Nang dia pentingkan adalah urusan dia dengan Allah. Dia siapkan dirinya sebulan penuh untuk berpuasa dengan sebaik-baiknya, beribadah, baca Quran, qiyamul lail, salat tarawih berjamaah, dan lain sebagainya. Dia wajibkan itu, mendahulukan itu daripada aktivitas duniawinya. Nah, wa dzalika minal muflihin. Ujar ulama, mereka lah orang-orang yang beruntung, yang akan mendapatkan kedudukan tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tinggal memilih kita dalam golongan nang mana. Maka nang paling nyata, Karena di bulan Ramadan ini ada kewajiban tambahan dalam rukun Islam kita, yaitu berpuasa, maka nang wajib ini wajib jua dihatiakan lebih utama. Karena sebagaimana yang sampaiakan tadi, apa nang Tuhan wajibakan di bulan Ramadan dan Tuhan anjurakan melalui lisan Rasulullah, itu sebagai bentuk mahar. Mahar kita untuk mendapat apa nang Tuhan bawa gasan kita. Ini jaka ibarat nih lah, bulan puasa nih ibarat lawan bulan-bulan Tuhan lainnya. Ada bulan-bulan istimewa banyak. Bulan Allah, Ashhurullah, atau Syahrullah Al-Hurum. Bulan-bulan Tuhan nang mulia itu ampat. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab, itu bulan Allah. Sya'ban bulan Rasulullah. Ramadan bulan umat Nabi, umat Rasulullah. Apa nang bedanya? Ibaratnya nang kaya ini, bulan Tuhan itu kita nang baelang ka wadah Tuhan. Disurungi Tuhan nang bagus-bagus. Ada ini Tuhan nang baelang lawan kita. Dibawaakan Tuhan segala kebutuhan atau keperluan atau bahkan hadiah nang istimewa gasan kita. Ini kita nang menjadi tuan rumah. Tuhan nang membawakan segala hadiah kepada kita. Maka mahar untuk mendapatkan hadiah dan keistimewaan daripada Allah itu, pertama tentunya kewajiban. Yang paling jelas, pertama, salat lima waktu itu kewajiban kita seumur hidup. Dan kalau pang gara-gara puasa itu parai, kada. Nah, justru itulah, biha yastaqimu ghairuhu minal a'mal. Salat inilah nang menjadi, apa ngarannya, penstabil amal lainnya. Jaka ibarat rumah tuh tongkat pondasinya. Bisa jadi puasanya itu tidak diterima oleh Allah karena dia tidak melaksanakan salat. Karena yang paling pertama dihisab Allah dalam hidup dan akhirat kita adalah salat. Terutama diusahakan salat berjamaah di bulan Ramadan. Nang wajib aja dapat 70 kali, apalagi nang wajib tadi dikerjakan bajamaah. Luar biasa. Kali 27 pulang. Kecuali pian merasa sugih sudah pahala nih. Takoni berapa kesugihan pian pahala, kada tahu jua kok, dijulungi Tuhan ATM-nya mulai bahari jar. Jadi kada tahu berapa sugihnya. Han ngan samata kada tahu tuh, jangan merasa sugih. Salat lima waktu itu jangan sampai ditinggalkan. Kemudian menjaga puasanya. Puasa itu dalam bahasa al-imsak, manahan diri. Bukan masalah lapar haus. Manahaninya nang Tuhan hargai. Nang Tuhan hargai napa? Manahaninya. Inya memang syarat orang dapat keistimewaan itu harus tahan. Kita nih setahunan kada tapi tahan. Nah, ini maharnya di puasa nih, napa kewajiban Tuhan nang Tuhan handaki di puasa nih, napa? Tahan. Coba pian lihat aja pertandingan-pertandingan atau perlombaan, tuh nang manang tuh nang paling tahan. Orang-orang diberi Tuhan keistimewaan, kedudukan. Orang wali itu kenapa jadi diangkat wali? Karena mereka tahan. Tahan manahani nafsu. Tahan manahani godaan. Tahan, sabar manahani diri daripada nang membuat Tuhan sarik. Nah, karena tahan mereka itu, Tuhan hargai, diangkat Tuhan kedudukan mereka. Jadi Allah Ta'ala ini tahu kita nih, sifat kita nih kada panahanan. Tuhan membawa, Allah Ta'ala membawa hadiah lawan kita sebulanan Ramadan. Mun kita nih kada tahan, kada diberi Tuhan. Maka kaya apa caranya supaya kita nih dapat? Ya disuruh Tuhan wajib manahan. Disuruh puasa. Jadi nang ngaran saum atau siam itu secara makna adalah al-imsak, manahan. Jadi lamun kita paham arti manahan itu ketika berniat puasa, nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan hadhihi sanah lillahi ta'ala, sahajaku puasa, arti puasanya manahan. Jadi masuk pian di pikiran pian, di dalam hati pian ketika berniat sahajaku puasa, artinya manahan daripada makan minum, manahan daripada hal nang membatalkan puasa, manahan isuk kada badusta, manahan isuk kada manggibah urang, manahan isuk kada manyambati urang, manahani isuk kada membunguli urang, manahani isuk kada menzalim urang. Itu nang masuk di hati kita ketika kita berniat puasa. Karena esensi tujuannya adalah manahan. Maka ujar Allah Ta'ala dalam Quran, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Orang nang selalu tahan manahani daripada apa nang Tuhan suruh manahani, maka balasannya jar Tuhan bighairi hisab. Nah, ini hadiahnya nang bighairi hisab ini. Bighairi hisab. Makanya orang nang panyabaran itu masuk surga bighairi hisab. Mana dalilnya? Itu tadi. Nah, ulama mengkategorikan puasa ini, orang nang puasanya benar, atau apalagi orang nang rajin puasa, itu adalah ciri-ciri atau calon orang-orang nang masuk surga bighairi hisab. Banyak aja pang lagi contoh menahan tuh banyak, contoh sabar tuh banyak aja. Sabar dalam kesusahan, bila inya bujur sabarnya karena Allah, maka surga bighairi hisab menantinya. Bini panyarikan, sabar, maka antara dua aja pang. Mun kada mati masuk surga atau jadi urang gila. Artinya sabar berapa puluh tahun menahani sabar, umpamanya dengan akhlak bini atau akhlak laki nang buruk, umpamanya sabar, maka itu bisa menjadi ganjarannya surga bighairi hisab. Banyak orang nang mati bakaramat atau mendapat kedudukan di sisi Allah hanya karena hal demikian itu. Banyak. Nah, jadi wajib kita menjaga. Jangan hanya sekadar puasa ini kada makan, kada minum sudah, yang penting sahur, buka sesuai waktunya. Kada. Ujar Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, seandainya seseorang itu kada puasa atau membatalakan puasa tanpa ada uzur, kada ada uzurnya, nah, garing kada, musafir kada umpamanya, atau hal lainnya kada jua, atau apa ngarannya, dihadapkan kepada darurat umpamanya, kada ada jua, daripada ada ya kada tahan sedikit pecah kan, pina karing liur sedikit kuku bima dihantam. Tanpa ada uzur, ujar Imam Sayyidina Abu Hurairah, seandainya sekalipun inya mengqadha, membayari sehari ini tuh tadi nah, seharinya pecah tanpa ada uzur, ataunya sehari kada puasa tanpa ada uzur, seandainya ujar Sayyidina Abu Hurairah, inya bayari nang sehari itu dengan setahunan, itu tidak akan manapali apa nang kehilangan ketika dia kada puasa di bulan Ramadan. Di dalam hadis, ketika berbuka puasa itu, setiap hari berbuka puasa ada alfu alfi atiqin minan nar. 1 juta orang ketika buka puasa itu nang bebas dari api neraka. Nah, pastinya dalam jumlah nang 1 juta ini sedikit dibanding nang puasa di dunia ini banyak banar. Nang kada puasa banyak jua. Nah. Tapi 1 juta dibanding itu pasti ada seleksi ketat di dalam mendapatkannya. Tapi perlombaan ini sebulanan dibuka. Nah. Maka setiap hari, nah, jadi bulan puasa nih ibarat Tuhan itu, apa ngarannya, memberikan kepada kita nih hidangan makanan. Saban hari, saban nyaman. Semakin hari puasa, semakin nyaman hidangannya. Cuman nang ngaran kita ini kada merasa, ima ada penyakit di hati kita, atau hati kita ini mati, atau hati kita karas, sehingga ibarat orang garing, sanyaman apa haja makanannya, tetap di liurnya kada nyaman. Nah, orang bila merasakan lezatnya hadiah Tuhan di bulan Ramadan, semakin hari semakin bersemangat, bukan semakin hari semakin kandur. Ada kita nih, masya Allah, hari pertama kancang, Hari kedua kancang, hari ketiga kancang, hari keempat langsung pagat, bukan kandur lagi, langsung pagat. Tapi di sini kadada pang. Nah, karena sehari aja hanyar, belum lagi 2-3 harinya. Masya Allah. Jadi wajib secara hissan wa makna, secara zahir dan batinnya wajib menjaga puasa tadi. Karena ini mahar utama. Secara fikih zahirnya wajib menjaga niat, apa ngarannya, wajib menjaga rukun puasa, yaitu pertama baniat, nang kedua menjaga dirinya daripada nang membatalakan puasa. Baniat wajib dalam mazhab Imam Syafi'i pada malam hari sebelum waktu subuh. Mulai maghrib baniat. Wajib hukumnya tabyitun niyah, mamalamakan niat, artinya di waktu malam baniatnya. Itu dalam mazhab Imam Syafi'i. Apabila, ini dalam mazhab Syafi'i, apabila inya malamnya kada baniat, maka esok inya wajib kada makan, kada minum, sama kaya urang puasa, tapi kada dihitung puasa. Kenapa inya? Karena kada baniat dan wajib mengqadha nantinya di sesudah bulan Ramadan. Sudah hari raya. Bila kada baniat malam harinya. Nah, di sinilah ulama mengambil daripada hadis Nabi, "Ikhtilafu ummati rahmah," ujar Nabi, perbedaan pendapat di antara umatku adalah rahmat bagi mereka itu. Maka karena manusia di zaman sekarang ini, mulai bahari ai pang sudah, apalagi di zaman wahini, banyak nang lalai dan sibuk dengan urusan lainnya, terutama urusan dunianya, maka banyak dari mereka itu nang kada mahatiakan niat mereka pada malam hari. Apalagi bila sudah kada tarawih, ya am dah. Mun tarawih ini mau ja inya, kena tuntung, ngarannya apa? Ya Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu shauma ghadin. Ada aja taniat. Mun parai tarawih, asli bisa parai baniat. Kena sahur kada ingat lagi, gelebakan kah sahur atau terlambat kah bangun sahur, gelebuk, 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 kada ingat lagi baniat. Dalam mazhab Imam Syafi'i, kada kawa puasa inya, tapi wajib nang kaya urang puasa, kada boleh makan, kada boleh minum jua. Mana kaya apa nang kaya ini, jar? Nah, makanya di antara ulama menganjurkan kepada kita untuk bertaklid kepada Imam Malik. Nah, untuk bertaklid kepada Imam Malik, itu waktunya sudah limpat dahnya, malam pertama aja, malam kedua kada kawa lagi. Karena bila malam kedua tuh kada sebulanan lagi ngarannya. Tertinggal sehari. Nang baniat puasa sebulanan di malam pertama di bulan Ramadan, itu mazhab Imam Malik. Sebenarnya itu dalam mazhab Malik, iya, juzu, boleh. Cuman nang afdalnya di dalam mazhab Malik saban hari jua baniat. Cuman boleh atau sah, cukup bagi seseorang, ujar Imam Malik, bahwa baniat sakali di awal bulan Ramadan. Nah, itu dalam mazhab Malik sebagai serep atau cadangan. Cuman kada boleh kita maandalakan itu kecuali dalam keadaan lupa. Sebenarnya ada dua serepnya. Nang kedua yaitu mengikut atau bertaklid kepada mazhab Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah wajib jua baniat, tapi talawas waktunya, yaitu sampai juhur. Nah, mulai malam sampai juhur, itu mazhab Imam Abu Hanifah. Lamun mazhab Syafi'i, Imam Syafi'i berpendapat beniat itu wajib malam aja, kada boleh subuh, habis tu waktunya. Mulai maghrib, terbenam matahari, sampai azan subuh, itu habis tu waktu beniat. Dalam mazhab Imam Abu Hanifah, mulai maghrib sampai juhur isuk. Nah, jadi misalnya malam kada ingat beniat, kawa aja pulang dulu. Nang kada tabaca nih malam tadi, beniat sabulanan. Nang kada taniat malam tadi, niat sabulanan puasa. Maka ada serep nang sabutingnya, bila kada ingat kena beniat di malam bulan Ramadan, yaitu betaklid kepada mazhab Imam Abu Hanifah. Cuman ini sampai juhur ja, limpat pada juhur, kalau pang inya nih mana kada beniat, mulai malam sampai asar hanyar bangun. Umpamanya, nah, itu kada dihitung lagi sudah, wajib mengqadha katanya. Jadi misalnya inya tabangun, umpamanya memang kaya tadi lah malandau kah, kauyuhan kah, umpamanya datang bagawi apa kah, lapah berat, atau lalu tabangun, kada ingat lagi basahur aja kada, baniat kada. Nah, jam 10 umpamanya tabangun atau jam 9. Nah, iya am jar aku malam tadi kada baniat, maka bataklid inya kepada mazhab Imam Abu Hanifah nang mambolehakan baniat sampai waktu zuhur. Lalu inya baniat, jangan lagi nawaitu sauma godin. Nah, jangan lagi sahajaku puasa besok hari, itu sudah isuk sudah. Jadi sahajaku puasa hari ini. Nah, jam 9 bisukan itu deh. Nah, umpamanya nih jam saini nih hanyar aja ingat kada baniat malam tadi, maka bataklidlah dia kepada mazhab Imam Abu Hanifah. Nah, sahajaku bataklid kepada mazhab Imam Abu Hanifah nang mambolehakan baniat puasa sampai waktu zuhur karena Allah Ta'ala. Hanyar sahajaku puasa pada hari ini daripada menunaikan fardu bulan Ramadan ini tahun karena Allah Ta'ala. Dah, tarusakan puasa kita. Cuman jangan hari-hari maamalakan nang kaya itu. Aur malandau aja hari-hari, malam kada baniat kada. Itu serep cadangan, kada boleh dijadiakan apa aja kita lah tumpuan. Terutama nang sabulanan tadi santai aja kita, jangan lagi baniatan. Sudah jua sabulanan baniat kada. Karena kita ini dari awal sudah konsisten memegang dalam mazhab Imam Syafi'i, dan mayoritas kita pun mazhab Imam Syafi'i. Itu perkara niat. Sisanya menjaga diri daripada nang membatalakan puasa dan pahalanya. Nah, secara garis besar nang membatalakan puasa adalah sesuatu nang keluar dari mulut kita. Itu Nabi menggambarkan dusta, ghibah, adu asah, nah, al-yaminul kazibah, sumpah palsu. Kemudian al-qauluz zur, ucapan nang tidak senonoh atau ucapan yang keji atau ucapan yang menyakiti orang lain. Lima disebutkan Nabi itu dari muntung kita nang maulah puasa kita kada baharaga. Nya urang tu ada nang awak liut tapi muntung masih bore. Bujuran pian, apalagi sungsung nang kaya ini masih. Nya puasa ni kan nang liut awak, kadang muntung tu kada liut. Sebelah menyebelah kawan sudah kada tapi begarak lagi, sudah awak liut, mana haus, mana lapar, tapi masih aja lagi menyambati urang. Kita nukar wadai di mana ya sore ini ya? Oh, di anu tu ja, peh, ngitu kada nyaman wadai sidin tu. Sidin tu subaharian dah baulah-ulah kada bisa nyaman. Ha, sawat aja menyambati urang. Ha, padahal awak liut, muntung bore aja masih. Hilang pahala puasa. Kada baharaga lagi puasa. Kada ada nilainya lagi. Kenapa kita handak dapat kebebasan dari siksa api neraka ketika berbuka puasanya? Nah. Kemudian di antaranya ujar Nabi, an-nazar bisyahwah, memandang dengan syahwat. Mata Nabi menyebutkan satu, yaitu memandang dengan syahwat. Hanya terakhir, wal amalu bihi, dan bertindak atau melakukan satu perbuatan yang keji atau zalim atau menyakiti orang lain. Nah, itu Nabi menyebutkan terakhir, karena apa? Kemungkinannya sedikit. Nah, kecuali urang nang kaya golongan pertama tadi, nang kada peduli dengan bulan puasa ataupun kada. Nah, itu di antaranya. Wajib menjaga demikian itu. Dan menghindari daripada segala nang makruh juga berpotensi menghilangkan atau mengurangi puasa kita, pahala puasa kita tadi. Seperti kebanyakan guring, kebanyakan bapander. Bapandernya kada nyambati urang kada, tapi aur bapander aja gawian. Pokoknya kalah reporter TV itu, inya aja nang bapander. Nah, itu makruh ngarannya. Nah. Begitu pula makruh, apa ngarannya, bersegar-segar. Bulan, setiap puasa mandi lima kali sehari. Kada bulan puasa 5 hari sekali aja mandi. Ini bulan puasa lima kali sehari. Kan? Subuh mandi, jam 9 mandi, tengah hari mandi, sebelum asar mandi, sebelum buka puasa mandi, aur mandi aja gawian. Tuntung sabulanan bulan puasa balumut awak. Aur mandi aja gawian. Makruh apabila tujuannya bersegar-segar. Nah, karena melepas kena keluarnya dari esensi nilai puasa nang maksudnya manahan tadi, itu sama dianggap kada tahan ngarannya. Nah, kada tahan. Itu di antaranya. Dan lagi di antara nang makruh ini menggawi sesuatu nang sia-sia tadi. Dan di antaranya lagi napa? Nah, bersiwak atau bersikat gigi pada sesudah gelincir matahari atau waktu zuhur. Mulai subuh sampai zuhur boleh aja bersiwak, siwak. Kalau sikat gigi ikhtilaf ulama karena ada ainnya. Kalau baodol, misalnya mun sikat giginya aja digosok-gosok kada apa-apa tuh, sama aja kayak siwak. Nah, sikat gigi kada usah baodol, kada apa-apa. Tuh sama kayak hukum siwak, cuman banyunya jangan ditaguk. Nah, mun ditaguk sama aja jua. Nah, mun baodol nih lebih baik, alangkah bagusnya yaitu sebelum subuh atau sesudah kita bersaur atau sisanya kada usah lagi gosok gigi. Kenapa? Karena odol itu ada ainnya, ada bendanya, dikhawatirkan ada nang tertinggal atau masuk ke dalam mulut kita. Sedangkan itu tidak dianjurkan. Arti ngaran besiwak tuh kan sekadar menggosok gigi dengan sesuatu nang kasat secara bahasa siwak. Nah, sekalipun kada pakai odol, odol ini maharumi lawan ujarinya nang tukang olah odol nih tadi, menyehatakan gigi, ujarinya. Ya kalau inya nang berjualan. Nah, padahal kan, tapi dalam puasa itu tidak ada disebutkan bersiwak itu harus beodol, kada. Nah, odol itu ada ainnya, ini pembahasannya di luar daripada hukumnya. Ada ain di odol itu, maka hendaklah mun di waktu puasa jua mau kada mau nih, maka hendaklah berhati-hati. Terlebih lagi apabila apa ngarannya odolnya tadi berasa, nah, banyaman aja rasa anggur, odol kakanakan digosokakan. Nah, kumur-kumur sedikit aja tadi ya rasa kuku bima. Nah, itu tuh. Basiwak sampai juhur waktunya. Sesudah juhur, ulama mengatakan makruh. Kecuali Imam Nawawi mengatakan tetap sunnah. Tetap sunnah sampai maghrib. Karena ujar Imam Nawawi, emang hadisnya apa ngarannya? La khalufu famis shaim ahabbu ilallah. Nah, atyabu indallah min rihil misik. Bau mulutnya orang nang puasa itu lebih wangi di sisi Allah daripada aroma misik dan di sisi malaikat. Makanya ulama tidak menganjurkan lagi bersiwak pada tengah hari karena biasanya bila sudah tengah hari itu muntung mulai bebau. Mana ada jua nang mulai subuh bebau sudah muntung. Bagus lagi ya kalau lah. Artinya bau misik di hadapan Tuhan makin lawas. Tapi itu di hadapan Tuhan, di hadapan kawan tetap ai bau haruk. Jangan nang sembarangan, kam cium bau misik surga aja. Hah, jangan. Wah. Kawan nang siup. Itu tuh. Nah, tapi ada dua nih, artinya ada dua perbedaan pendapat. Ada nang gen juhur makruh, Imam Nawawi mengatakan, Imam Nawawi ulama besar dalam mazhab Syafi'i, Imam Nawawi mengatakan kada makruh bahkan sunnah sampai maghrib kita bersiwak. Cuman para ulama dan habaib Hadramaut itu beliau, mereka-mereka mengambil jalan. Nah, jadi mereka sadatuna radhiyallahu anhum, bahwa mereka itu bila sampai juhur itu bersiwak dengan siwak nang wajar. Nah, tiga kali jua. Cuman hatiakan tuh lah, bulu siwak jangan tataguk atau siwaknya jangan dikucup. Nah, itu batal puasa nang basiwak nih tadi. Nah, kena bila sudah juhur, ada nang mengatakan makruh, ada nang mengatakan sunnah. Maka mereka di waktu zuhur, kan juhur, waktu zuhur ni zawal sudah. Di waktu zuhur mereka mengambil siwak jua, cuman baandak kaini aja nah. Supaya dapat pahala besiwak mengikut pendapat nang mensunnahkan besiwak. Nah, mereka tidak menghilangkan bau mulut di muntung mereka karena mereka kada besiwak secara bujur. Kaini aja nah. Hilanglah bau muntung nah itulah. Kada jua. Nah, jadi mereka dapat kedua-duanya. Itu para ulama habaib Hadramaut seperti itu mensiasatinya. Nah, kalau kada besiwak, kada dapat pahala besiwak. Nah, kalau besiwak behimat, hilang pulang bau mulut nang menyebabkan kita mendapat keridhaan Allah. Jadi mereka ketika zuhur itu sampai maghrib, besiwaknya nang kayak itu aja lagi nah. Baandak kayak itu aja, asal ada aja begosok sedikit. Nang jangan sampai hilang bau muntung kita tadi. Nah, itu bagi nang beisi siwak, nang kada beisi siwak, tahu dikisah barang. Nah, itu tuh di antaranya, di antara, nah, panjang lebar lagi, cuman waktunya sudah, nah, mudah-mudahan, mudah-mudahan. Kalau pang tadi ada nang ditakunakan, mun kawa ulun jawab, ulun jawab, mun kada kawa, kena basa. Nah, mudah-mudahan siapa ada nang batakun, dipersilakan. Bila kadada kita surung nasinya mbah ini. Ada kah? Nah, bebinian kah? Nah, mengantukan sudah. Paham barataan, alhamdulillah. Nah, sudah kah? Silakan, sudah, silakan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. اللهم بارك لنا في رمضان وأعنا فيه على الصيام والقيام وتلاوة القرآن حتى نفوز بالمغفرة والرضوان برحمتك يا رحيم يا رحمن. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Salat Isyraq berjamaah.